السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. الحمد لله وشكر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ri lalenna iya wenniewe, kita termasuk orang yang sangat beruntung. Engkaki mancaji tau saro ladde ri lalenna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita dipertemukan dalam majelis yang mulia. Iyanaritu majelis ilmu. Mudah-mudahan engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng untuk pakkiesse'i agamata, pakkiesse'i teppe'e ri lalenna atitta maneng, nassabari nawedding ilolongeng pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus mammagi-magi narulle lolongeng syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Isra dan Mi'raj sitongenna, iya ko ibukkai penjelasanna tau panritata, makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipalalempenni, itu sangat sebentar sekali. Bahkan engka ciddi ahli, orang ahli yang insinyur nuklir, Bapak Insinyur Agus Mustafa, menjelaskan peristiwa Isra, bukan Mi'raj, peristiwa Isra itu hanya Rasulullah menempuh perjalanan selama 0,05 detik. Tapi ulama sufi tidak memakai kaidah itu. Aga pe napake tau panritata, makkeda iyaro Nabitta ipallalempenni tidak melalui hitungan waktu, keluar dari jalur waktu. Karena waktu itu Allah yang membuat, maka Nabi tidak dimasukkan dalam kaidah waktu. Laipassui pada pemuda Ashabul Kahfi yang tidur di dalam goa 300 tahun lebih, tapi dia tidak berubah. 300 i taung lebbi matinro, ipatinro ko Puang Allah Ta'ala, tapi degaga perubahan ko watakkalena. Nanti dia tahu bahwa dia tidur 300 tahun, berarti enam generasi, 3 abad. Iya mana nissengngi massu mani nabawai dina dan itu tidak laku. Padahal pemuda Ashabul Kahfi sitongenna, dia menganggap bahwa dia hanya tidur 1 jam, sebentar sekali. Tapi ternyata dia tidur selama 300 tahun lebih. Berarti iyaro Ashabul Kahfi sudah dinampakkan oleh Allah bahwa peristiwa itu sebenarnya memberikan pesan bahwa manusia pun ada yang telah dikeluarkan jalurnya. Puang Allah Ta'ala passui dari jalur waktu, maka dia tidak menempuh masa. Makanya Rasulullah diperjalankan oleh Allah juga tidak menempuh masa, karena sudah ada bukti pada pemuda Ashabul Kahfi. Itu penjelasan para ulama sufi. Sehingga peristiwa Isra dan Mi'raj itu tidak menghitung waktu. Bahkan engka tau panritata makkada, onro cinampe'na hanya sebagian kecil. Bahkan ada dalam satu kitab mengatakan, depa namacakke onronna Nabitta tudang, masih panas. Saat dia meninggalkan, mapella mopi iyaro onronna, nangka narewe, saking sebentarnya. Tapi sampai hari ini, peristiwa ini, yako akkalemmi pakeangngi, itu tidak bisa. Walaupun ulama berusaha secara ilmiah untuk pallebbangi peristiwa ewe. Makanya di dalam agama kita perlu meyakini. Tapi iyaro tau ipallalengnge, Bapak Ibu sekalian, sitongenna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudah bisa kita melihat sekarang. Weddingngi buktikan makkokkoe dengan adanya Google Maps secara teknologi. Iyaro Google Maps e, iyako meloki mitai pusat kota Hiroshima, deni salai onrongnge. Kita cukup ketik saja pusat kota Hiroshima, Jepang, langsung bisa kita melihat rumah yang ada di situ. Bahkan jalanan bisa kita lihat langsung. Itulah kecanggihan teknologi. Padahal ini masih buatan manusia. Makanya Nabitta bisa menyaksikan segala sesuatunya sebenarnya. Itu sudah tidak menjadi permasalahan. Nasaba magai, sekarang pun sudah kita bisa buktikan. Para wali-wali Allah bisa berada di suatu tempat. Alena gurutta Al-Mukarram Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, saya diberitahu langsung oleh gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara bahwa beliau itu pernah berada di dua tempat dalam satu waktu. Itu tidak mustahil bagi wali Allah karena dia memiliki nur, cahaya. Makanya sebenarnya ada hal yang sangat mudah yang sering kita lakukan di santri-santri, yaitu di anak pesantrengnge sering kita mencium tangan para ulama. Sebenarnya itu wifi gratis. Magi wakkada wifi gratis, para ulama itu zikirnya luar biasa. Bacaan Quran, zikirnya, wudunya itu luar biasa, salat sunatnya. Sebenarnya dia menginstal terus. Zikir dia install dalam dirinya. Sehingga sebenarnya kalau kita jabat tangan kemudian mencium tangannya, itu salah satu cara untuk mengambil apa yang diinstal itu secara gratis. Makanya saya sering mengatakan wifi gratis itu. Di mencium tangan ulama, dan itu berkah. Dan kita selalu diajarkan, tapi maega ladde makkokkoe pendapat sudah mengatakan, "Wah, itu tidak boleh." Makanya cocok ladde nasengngi gurutta onnaro makkeda dalam masalah ibadah, utamanya sempajangnge, makaladde tu ega contoh nappitan Nabitta. Makkeda lalo gurutta Kali Sidenreng, 12 cara nappitan Nabitta ri lalenna sempajangnge, walaupun tidak dari awal sampai akhir, ada 12 macam. Gurutta Kali Sidenreng rampero ri lalenna caramana, makkeda, "Iyako nappai ciddi muisseng, berarti 10 pi siddi de muisseng." Itu pesenna gurutta. Berarti 12 cara nappitan Nabitta mulai dari takbir sampai salam. Ko nappai ciddi yaggurui, berarti 10 pi siddi de nirisseng. Mega mopi de nirisseng na iya risseng. Na iya tona watanna tauwe sesa makkokkoe, ciddi mi naisseng tappa mappasala. Makkeda memangngi Ustaz Doktor Sulaiman Milla, iyatu ko ciddi mi nisseng te magampang memang mappasala, nasaba iya ko ciddi mi nisseng, iya na de napada nissengnge salani. Makkiro. Makanya, iya ko iya, Bapak Ibu sekalian, sederhana sekali. Gurutta turun temurun di Sengkang, tau panrita ko Sengkang luar biasa. Yang mengharumkan namanya Sengkang itu luar biasa para ulama kita. Bahkan, iya bentuk i tau panrita ko Sidrap itu dari Sengkang. Polokko menemui gurutta. Bahkan saya ini sebenarnya tidak sekolah di As'adiyah, tapi dididik oleh orang yang alumni As'adiyah. Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara adalah alumni As'adiyah, dan beliau menerapkan di pondok itu adalah tradisi As'adiyah sebenarnya. Makanya masih zikir, amalan-amalan sesudah sholat. Nah, maka toje ega tau purana mabbere selleng lupa na massu. Dena nonro millau doang. Padahal itu luar biasa. Makanya sebenarnya dena paja itempele sempajang itu. Sempajang sunnah, pattempele, sikkiri, penyempurnaan semua. Tau takabboro sitongenna itu nasa gurutta narekko purana mabbere selleng madde'na de sisa gaga sikkiri'na. Dia menganggap dirinya paling sempurna sholatnya, dena gaga wedding ipadecengi. Makanya onroki tudang-tudang massikkiri, onroki tudang-tudang millau doang. Kenapa? Sitongenna baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Makomi tu. Magi pabbalu golla kessi'e nabbalu tarigu, mabbalu karokko, mabbalu werre, bahkan bumbu-bumbu dia jual, makkedai pabbalu ko mega nabalu, baranna tarala. Makko matitu idu sitongenna ko to makkasiwiang, baranna namasei Puang Allah Ta'ala dan juga memperbanyak timbangan kebaikan, memperberat. Makkiro, ya jaja na teppo-teppo lari bawang massu. Ya mu iyaro sempajangnge maderri to de na makanja ladde, puraki mabbere selleng langsung ni madde, onro-onroki jolo massikkiri. Sebenarnya banyak bacaan-bacaan yang dianjurkan oleh Nabi. Masalahnya je tauwe makokoe, engka makkeda de gaga dallelena, nasaba dia baca bab salat, bukan bab zikir. Nah, ini yang jadi masalah. Kadang narekko komi hadese-hadese sempajangnge mi banna baca, biasa de naruntu'i. Tapi ketika dia baca bab tentang zikir, baru dia dapat. Tapi memang, iya ko iya Bapak Ibu sekalian, tellu prinsip makanja ladde ipake dalam salat. Yang pertama, iya ko makanja ni pahangnge tentang pelaksanaanna sempajangnge, istilahnya makanja pahangnge, irisseng mettoni dallelena iyaro ijamae. Tapi iya ko depa niruntu nasaba tannia dena to massikola agama betul, maka lihat apa yang dilakukan para ulama, karena dari situ kita menuntun. Pak mega kembali kepada Nabi, kembali kepada Nabi, kembali kepada Al-Quran dan hadis. Apa yang disampaikan Quran, apa yang disampaikan hadis, kembali ke situ. Mawatang to iye. Magi na mawatang? Nasaba mega tau de nissa baca hadis. Mega si tau macca baca hadis, de sinissengi tumpu kulunna tongammi bawang. Makanya ulama kita yang sudah mengkaji, termasuk pada Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali, ya mana tu masailul arba yang diambil dalil-dalil dari Nabi itu sebenarnya ya nariala. Pulukkoro tau panrita, sebenarnya ulama itu mengikut langsung juga kepada Nabi. Tapi mega makkokkoe dengan paham bahwa ndak usah kembali ke mazhab, langsung saja kembali kepada Nabi. Natteangi bermazhab. Sekarang sudah ada melarang bermazhab. Natteangi bermazhab, melarang mengikuti ulama, hanya langsung melihat Al-Quran dan hadis. Tapi dia juga bermazhab, nasaba napake matui pendapatna Ibnu Taimiyah, Syekh Ibnu Baz, Syekh Utsaimin. Dia juga ulama. Makanya dia pakai juga pendapat, berarti dia bermazhab juga sebenarnya. Ini penting, makanya anak-anak muda sekarang kita syukur kalau di Sengkang karena ada As'adiyah yang menjadi benteng besar. Tapi kalau di Sidrap, Pak, Bu, luar biasa. Tantangan kita di Sidrap sudah nampak. Perjuangan-perjuangan dalam memelihara tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah itu sudah mulai berat. Jadi upasengi, tapakanjaki asiddiatta idi. Iya ko engka masalah langsung kembali ke gurutta macawe, okkoki ro makkutana. Pak, iya je mega makkokkoe belajar langsung dari internet. Mangkalinga ceramah langsung okko internet, itu bahaya. Makanja sitongenna, tapi bahaya. Kenapa? Ustaz yang lahir dari internet sebenarnya ilmunya bisa mumpuni, tapi akhlaknya itu hilang. Dia tidak belajar akhlak, dia hanya belajar ilmu. Na makkedai gurutta Pak Sanusi Baco, iyako magguruni tauwe paddissengeng sitaung, 2 tauppa magguru adab iyatu tauwe, nappa wedding seimbang. Jaji, iyako butuhki wattu sitaung magguru paddissengeng ilmiah, artinya mengetahui ilmu, untuk akhlak 2 tauppa wettu ipake. Na iyako magguruki langsung okko internet e dari media sosial, itu hilang akhlaknya. Teddeng adab e, sehingga aga, banyak orang sekarang pintar, tapi adabnya tidak ada. Teddengi akhlakna, karena dia hanya ilmunya. Megani ustaz makkokkoe to saling mencela. Iya ko manontongi okko internet, titani gare. Bahkan ada yang langsung menyebut kafir. Wah, togut, wah, bahaya. Dengan mudahnya. Dengan mudah sekali dari limusannya, dari mulutnya, padahal dia seorang ulama. Kita anggap sebagai seorang ustaz, tapi mudah sekali dia mengkafirkan umat Islam. Padahal Nabi mengatakan, siapa yang mengkafirkan saudara muslimnya, maka itu adalah perbuatan fasik. Ini bahayana. Jadi perlu ki hati-hati. Kemudian, iyaro peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabitta ipallala sitongenna ko Puang Allah Ta'ala, yang sering kita dengarkan, iya marepa yang kalinga Bapak Ibu sekalian, dan para ulama menceritakan dalam satu, bahkan Nabi dalam satu hadis yang sangat panjang, bahwa perintah sholat pertama itu 50 waktu. 50. Engka tau panritata makkeda magi na 50, termasuk Imam Asy-Syaitibi mengatakan 50 itu sebenarnya kenapa tidak langsung lima? Ada hikmahnya. Iya kene langsungi lima, salah satu hikmahnya, de nilolongeng pahala 50 sholat. Kene langsungi lima. 50 jolo, siruntuk mani Nabi Musa, Nabitta mallau lisu minta kurang. Tapi engka to protes iyaro pendapat makkeda masa Nabi Musa lebih hebat dibanding Rasulullah. Bukankah Nabi lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sehingga engka pendapat makkeda Nabi Musa sengaja menyuruh Rasulullah bolak-balik. Itu pendapat Sufi, menyuruh kembali kepada Allah. Kenapa? Karena Nabi Musa masih sangat rindu ingin ketemu dengan Nabi. Sehingga ketika Nabi kembali, dia suruh lagi pulang supaya dia puas selalu melihat wajah Rasulullah. Itu salah satu pendapat ulama Sufi. Magi nisuro mallau lisu, nasaba iyaro Nabi Musa maladde'i muddani melo mitai Nabitta dan dia paling senang. Makanya, iya ko engka anak-anak maladde ipoji, maderri isuro mallau lisu. Yalengngi agaga melo siki ko rewe'i. Sedikit-sedikit saja kita kasih. De nasisa yaleng. Tapi iya ko engka tau icecca, sisa yalemi bahkan aja namurewe. Dan begitulah cintanya Nabi Musa kepada Rasulullah, sehingga dia sengaja bikin bolak-balik Rasulullah supaya dia selalu melihat wajah Rasulullah. Nasaba nappanna siruntuk Nabitta. Itu salah satu pendapat ulama. Kemudian yang kedua, kenapa Nabi Musa meminta supaya Rasulullah mengurangi terus? Nasaba naisseng makkeda, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in," kata Nabi, "Umatku umurnya antara 60-70 tahun." Nasaba de nametta umma'na Nabi Muhammad, ajana namega ladde sempajang najama, de nullei matu. Nalatongengngi deceng, Pak, Bu. Nalimami. Iya kene iyaro 50 e manrasai pabbangnge. Pabbangnge manrasa ladde. Apa depa nalettu bolana nalari sirewe bang. Ko 50 wettu na 50 to Muhammadar Rasulullah. Iya lagi akkalimaewe maderri silalona matinro, engka silala simatanna. Iyatu ampai pabbangnge makanja ladde. Engka haddese'na Nabitta, "Man adzana khamsa salawatin summa mata fadakhalal jannah." Nanigi-nigi tau bang lima wettu, degaga tolai. Lima waktu. Alena bang subuh, alena bang loro, alena to bang ko assarai, alena to bang ko mangaribi, alena to bang issa. Namate, make Nabitta fadakhalal jannah. Tau ise suruga na iyatu. Pabbangnge, tania imangnge. Pabbangnge. Aja ta tersinggung idi imangnge jolo e. Monripi. Pabbangnge yale jaminan. Saya pernah tanya langsung gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab ketika dia membawakan kuliah umum di program Doktor UIN, masih di kampus 1 dulu. Utanai gurutta, kenapa magi haddese'na pabbangnge janji pahala dan keselamatan kepada muazzin itu banyak? Dan ada janji-janji khusus kepada muazzin dibanding dengan imam. Apa iya imangnge nigi-nigi tau mancaji imang, wahtisaban, ikhlas karena Allah, banallahu lahu baitan fil jannah, ibangungang istana ku lalenna suruga. Bahkan, tapi muazzin, ada tujuh hadis yang membicarakan tentang keutamaannya. Aga nasa gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, nasang, iya se memang itu pabbangi na iya imangnge. Pak, degaga pabbattu nasa terlambat. Degaga pabba pura pi battai nengka. Yopo imangnge maderri pura pi battai nengka lolo. Nah, itu. Itu pesanna gurutta. Itu. Jadi makkeda iya tu pabbangnge degaga pabba terlambat. Pak, de tu gaga pabbang pura pi battai nengka, Pak, alena bang. Artinya sebelum masuk waktu pasti dia sudah ada di masjid. Makanya dialah orang yang menunggu waktu sholat. Na iya tau mattajengngi wettu sempajang, pada cahayana uleng tipue tama suruga. Itu janji Nabi. Na iya pabbangnge nalolongeng ro. Jadi pabbangnge jadi luar biasa itu muazzin. Itu ampai makkadaka, kene engka wedding ipitte-pitte jama-jamangnge okko masigi'e, lebbirengngi mancaji pabbangnge na mancaji imangnge. To, apa iya ko salai bacana pabbangnge, de to namaladde iparotes. Ko salai batena bakko siselei. De to namaladde iya nai macce de mitassaka kada, gaje. Teppa iyaro. Jaji iya ko pabba de to. Jadi makanja-kanja to jama-jamang iya tu. Ye ko iya panitia masigi upasangi, tapi gaga-gagai pabbatta. Akkaki panitia masigi, paggenna i pitu pabbang. Makanja, siselle, beje mega-ega ise suruga. Itu. Iya je tu makanja ko panitia masigi na mega-ega. Saya termasuk panitia masjid, wettunna rapa tauwe upodang makkedae, "Meromba panitia Pak Ustaz, dakko aja na murombai. Iyanaro matewe bawa mupassu." Tambai banni, namaka nyama ko panitia masigi, de toni pagaji. De napada ko ke sikolangnge nengka SK-na meni ale gaji. Yopo ko ki masigi e nengka sanna de toni pagaji. Pagennai 200. Namo tassiratuna mi sebbu nassumbangeng tu na 20 natu juta. Gitu. Panitia e bawang. Ya aja na mubongkarai. Tambai banni. Pagennai 200 ko tu he. Namo panitia e mana mani tama sanna 200 berarti dua sap ni. Maccio bainena eppani sap, napaccio anakna, ennenni sap. Kene je iyaro panitiana masigi mappamulai panaseha engka mano ko masigi, hai, napanno je masigita. Iyami manu, Pak, iyami ro bang maderri pu ima, pu katte, pu doja. Namu iyaro maderri to mappake bang. Ede tongenna. Pak, iya ko kuya kampongnge, Pak, engka nawita hadiahna pemerintah daerah diumrahkan gratis. Wah, mammula si engka masalah. Pak, mammula si memana mancaji imang. Nasa menre siasangnge matu, pasti menre umrah gratis naseng. Iya mammula ni masalah. Engka si monriewe, menre si bupati monrie, engka si programna. Pegawai sara si penre umrah. Tania si mange bawa, pegawai sara si. Engka to masalahna, nasaba engka to persyaratanna, macca pa makkatobba. Wah, gaga pertandingan si. Dakue masalah toje ciddi. Jadi, maderri makkeda tata na idi pegawai sara e na baru silalona tamero nyameng paga. Yang jadi masalah. Jadi, begitulah agama na kongka deceng, tatta ije tu engka masalah kutu. Tette engka. Makanya di situlah ujiannya. Iya nengka malaeka engka to setang. Ya, makko. Bettuanna nengka deceng ipakedo, hai, panitia masigi ki makko. Pak tellung rupa metto tu tau, engka to gurutta makkeda anna je tu rupanna. Engka tau kui suroi maka sija, tapi de nengka natuju. Iya, ko engka isuroangi maka sija, tapi de nengka de niola lalenna ko purai. Engka to tau maka kuttu isuro. Maka ke bicaranna, engka to tau iya pa nakedo ko engka gajinna, tappa ero napau, siaga tabaku. Engka to tau makkoatu. Engka to tau de name hadere rapa. Ko rapa te de name hadere. Iya ko majjama te masija engka. Tapi engka to tau de nengka hadere rapa, majjama te hadere to, tapi de nassempajang. Iya na batte madde ni, pura pas massempajang te nengka rewa, padahal okki ro masigi majjama. Engka to makkoa. Jadi engka maneng tu rupanna. Engka to tau cia to manci panitia, miyala panitia de namelo, apa memang parotes. Nah, saya ko tama saku, uparotes aleku, yo poko de utama hai, agi-agi upau. Engka to makko tu jadi maddupa-dupa tu. Makanya kehidupan ini masalah itu harus dihadapi. Dena mungkin degaga hadapi. Nappai panitia masigi, apalagi ko bupati, apalagi ko gubernur, apalagi ko presiden. Tase manyameng ko presiden ite, mapeddi ulu. Jadi, idi mi makkada manyameng, apa duina mi tita. Iyo, pu jama-jamang itu. Makarejjing. Makanya, dalam masalah-masalah keduniawian, iyanatu ampai Nabitta wattunna ipameraja, dia melihat wanita yang sangat sempurna. Makanja ladde, makkutana, degaga sisa kekuranganna. Makkedai Nabitta, "Niga iyaro?" Makkedai malaikae, "Itu lo perumpamaan dunia." Iyanaro akkalebarekenna lino. Iyatu lino makanja. Aganna makanja, otona makanja, duina makanja, pasana makanja, bolana makanja. Tapi ingat, itu semua akan ditinggalkan. Degaga ibawa tu. Namo maga eganna waramparanna te degaga, Pak. Makkeda te maladde upoji lakkaikku, maladde upoji baineku, iya aja tentang mateppa. Iyami ko tuwoi. Iyana mati, de nameppa benni dua mpenni ko tu bolana. Meka tanaiki, Bu. Maladde mo tapoji lakkaita. Tapoji ladde mo lakkaita, Bu. Dena namette. Iyako maladde itapoji, iyako mate, megi taro ko bolata tellumpenni. De namelo. Ipasideppe lagi okko ranjangnge, de namelo, tuli okkomi ro yawa napalenna. Iyana pura nailemma, selesai. Magai. Di situlah dunia. Keluarga yang sangat kita sayangi justru akan menjadi lawan. Mancaji bali okko suri monri. Iyanatu ampai, iyako engka anakta, tasuro laloi massempajang. Baineta tasaro laloi massempajang. Magai? Iyatu lakkaiye tellu pakkutanana. Massempajang mogo, massempajang moga bainemu, massempajang moga anakmu. Tellu pakkutana. Iyako lakkai. Iyako baine, massempajang mogo, massempajang moga anakmu. Duami. Iya idi aroanewe tellu, massempajang mogo, massempajang moga bainemu, massempajang moga anakmu. Tellu tu itanayang. Iya makkunraie dua, massempajang mogo, massempajang moga anakmu, de nakkeda massempajang moga lakkaimu, de. Tau degae lakkainna, ciddimi pakkutanana, massempajang mogo. Iyamitu. Jadi, iyana dena najamai, iyami tellue idi aroane tu manrasa ladde. Namo massempajangngi, ko de nassempajang bainewe, bali loppo iyatu. Bali loppo. Anakta de nassempajang, bali loppo. Sebenarnya, engka pasenna gurutta Habib Jindan, aga naseng, makkedai, iyako engka asu ko bolae sibawa patung, de nenre malaeka'e. Itu masih sederhana. Iyako asu sibawa patung okko bolae, de nenre malaeka'e, malaeka'e mi de nenreki iyatu bolae. Tapi iyako engka tokko tu bolae de nassempajang, laknat Allah selalu turun di tempat itu. Sehingga makkedai gurutta, iyako engka anakmu de nassempajang, sitongenna itu lebih bahaya dibanding engkau memelihara anjing di dalam rumahmu. Itu bahayana. Apa iyako asu malaeka'e mi de nenre, tapi iyako de muassempajang, laknat Allah itu akan turun. Jadi tu usahakan anakta tewaiwi. Tapaccioi lao masigi'e. Ko loki mabbere jama, tapaccioi. Aja naidi mi bawang. Nasaba itu mancaji bali loppo. Iya je toje tu kanja'na, podangi wenni riolo makkada, makanja ladde je tu ko mega anak. Apa iya ko lima anakta massamang massempajang loro na depa naballega, idi maneng tu lolongengngi appalanna. Jaji siesso mi angka'na umuru'ta langsung limangngesso. Eko 12. Iya tellungngesso mi tu nasiulang angka'na umuru'ta, makanja ladde ko maega anak. Maka kanja. Maka kappalanna. Yang penting massempajangi. Ka makkiro, ipegaiwi. Tania baine tau suro pegai, anakta mi. Pak macai ibu e. Iyaro penting, magai, karena itu yang luar biasa. Iyanatu ampai isuroi mahakekai anakta supaya kita mendapatkan syafaat pahala. Bahkan iyako mateki, nakkibuamo deceng anak-anak e monri, pasti mallolongengngi, nasaba engka syafaat. Iyanatu ampai sitongenna engka gurutta makkeda, iya je tu ko massidakkani anakmu namo de na nakkeda untuk almarhum, tette tono mallolongeng, demi napada ko nahususkangngi. Tapi tette no mallolongeng nasaba engka yaseng syafaat pahala. Makkeda pekkoni di de gaga, sappaki anak. Engka rumah tahfizul Quran, engka pondok pesantren Nurul Asadiyah, engka pesantren Asadiyah, banyak. Okkonaro tapatama, tabantui, siaga anak-anak okkoro, bantu dia. Itu luar biasa. Nah, iyatu passidakkai makanja ladde wae, air itu sedekah yang paling bagus. Itu hadis. Mengalirkan air itu sedekah yang sangat bagus. Iyatu ampai ko to mappassolo wae kega yaseng, termasuk tanaman, binatang itu menggunakan. Passidakka maneng iyatu. Wae itu makanja ladde. Makanya namo sitongenna massumbami wae, apalagi ko ramalangi biasa mega tau massumba wae nabukangi tau. Itu luar biasa itu pahalanya. Atau engka masigi madodo waena, laku, bikin sumur bor. Idi wajarengi, no napake tai majjenne, luar biasa pahalanya itu. Degaga batasanna tu. Dan itulah amal jariah yang luar biasa. Na purai napake tai majjenne, massolo i, nainungi olokoloe, nainungi bere-berewe, nainungi binatang-binatang, anjing, ayam, itu jadi sedekah semua. Makkemme si nappa naiso tanamangnge, itu sedekah semua. Itu luar biasa. Tidak ada henti-hentinya itu. Itu luar biasa. Nokkomi tu, Pak, ipasipulung appalang. Iya ko iya mi appalanna sikkiri e, ai, maka galak setangnge paganggu. Massikkiri, makanya itu ampai, Pak, okko pesantren ko kui Jawa, massikkiri tauwe, mangka tu apalagi tarekat, kedo-kedo ulunna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Magai, mani pakedo ulunna. Iya nabitta, sahaba'na de nakedo ulunna ko massikkiri, mammekko, makkapaja. Iya ko idi anak pesantren ipammekko de nakedo ulunna, nakko ana matinro ni, mangerro ko tu. Iya ko kedo ulunna de to natinro. Termasuk itu salah satunya teknik ulama itu. Walaupun nanti lain lagi dimanfaatkan untuk lain lagi. Ada dalam tasawuf itu yang dibicarakan para ulama, tapi saya tidak mau sampai ke sana. Zikir dengan menggerakkan badan. Ya, makanya penting. Kemudian yang ketiga, ini juga tidak kalah pentingnya. Iyaro sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, iyaro bawa upasangengngi makkeda usahakan laloi nai mabbere jamaki. Ko meki mitai barakkae, aja lalo tassempajang parellu narekko de tabbere jama. Itu yang paling bagus. Berkah. Usahakan laloi. Nasaba salah satu orang yang mendapatkan naungan di hari kemudian adalah orang yang hatinya di masjid. Bettuanganna tuli okko masigi e mabbere jama. Itu luar biasa itu. Sempajang subutta, sempajang parellu, sempajang lorota, usahakan bertahap ki. Berjuang memang topa je tu te langkah awal, pada mi tu sempajang tahajud e. Berjuangi jolo 40 essona. Iya tona purani berjuang 40 essona, insya Allah malomo ni tu monrinna. Makko memang topa. Yakkuragaiwi jolo. Iya ko marejjingi duha e makko to. Iya ko marejjingi berjuangi jolo, bettuanganna taggangkulleang tongengi. Tajamai jolo. Iya nagenna na 40 essona, maringani tu lao monri. Pada mi tu sempajang subuh e, iyana terbiasa tae moto na massempajang subuh. Ina iyana tama wettu e pasti moto i. Tapi iya ko terbiasa metti massempajang ele de je, ma iyapa na matinro matanna ko me subuh. Maddoja maka sia matanna lettu tette 2 sisenna setengah nappi cakkaruddu ladde. Moto tette 7 pi. Gitu. Iya memang toko bettuanganna na setangnge je. Makanya berjuang kita itu. Usahakan. Walaupun ko engka tau nala ele, matinro nalai ele, aja na tamette-mette lao majjenne sija tassempajang. Engka po tau nasa, iya ko tau mette, dena nawedding to massempajang subuh, de, yattemi mabbicara, pa ko mabbicaraki, monro siki tudang. Namo pura manenna de to namarigaga, cuma ko manennaki monro siki tudang, pede terlambat ni. Jaji aja na tamette-mette talo massempajang sija. Makkitu sitongenna katana. Pa maka toi tau nasa ko to manenna tu dena nawedding jama, ha wedding. Yattemi manenna pa monro si pede terlambat ni asenna. Apalagi ko moto terlambat ni HP na sijolo naita, pa iya toje HP masalah ladde makko-ko. Me matinro te HP nakarawa, masserringi HP nakarawa, purai mannasu HP, ina deha gaga. Lebbirengngi te tase'na nallupai naiya HP-na. Makkotoga to Sengkangnge? Makkoa? Ketergantungan kepada handphone ini luar biasa, Pak, pengaruhnya. Siaga wettu nasita iya HP we, ih, ganna ladde. Kaladde ega. Na iyaro Facebook e de nengka na istirahat je wita. Degaga istirahatna ero Facebook e di, sekadar tette siaga na istirahat ko wenni. Lettu tette siaga ko wenni Facebook e, Bu. Dega batasanna, berarti idi mitu nonroi. Iyana watanna makkokkoe. Mudah sekali. Waktu kita banyak yang lalaikan. Bahkan, iya biasa te makkandang ko bola rondangnge lettu subuh. Iya makkokkoe mammulani makurang, ma-Facebook lettu subuh. Ini yang jadi masalah. Iya biasa ko makkandangi, biasa upau iya makkeda ko makkandangi te lettu subuh, iya kene mangaji nulle nappa lettu lima geso nappa subuh. Seandainya. Iyaro kora sitongenna HP makanja matoje, maega mato gunana. Iya ko ipangajiwi nappa tau liu-liu ni angkalinga itu luar biasa. Itu dapat pahala. Ita pangaji nappa ki liu makanja. Iya miko ma-Facebook ki nappa matinro ai degaga. I-like manenni tekko Jakarta, ko Samarinda nasa mapeddi wettang iyanu, mapeddi isi anu ko Kalimantan, engkai nasa iyanu pura nabua motoro ko Jakarta, alana hakeke anakna iyanu, engkai lakkainna jamba-jamba de naissengngi. Maega. Pak, maega makkunrai makkokkoe lebbi marepe napessa HP-na naiya pessa i lakkainna. Ya. De to gaga ko de gaga. Insyaallah. Atau iupasengi. Ya kongka nakenna alhamdulillah. Nah, itu. Itu penting saya ingatkan. Nah, sebab ini banyak tersita waktu kita di sini. Kemudian, yang keempat, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarimai sempajangnge, iya memattoro maladde napatu-patukang Nabitta. Sempajang. Iya memattotu maladde napatukang Nabitta. Magai? Nasaba iyanatu sempajangnge sitongenna engka naaddennuangeng narekko ijamani. Luar biasa itu. Iya memattotu maladde nanu Nabitta, sempajammu. Iyana makanja'na, insyaallah. Bettuanganna iya muassempajang nangka nayakkatenni. Iyanatu ampai makkeda gurutta, jamamui jolo. Mujamapi matu nappa sementara kau pelajari. Nasaba itu sempajangnge de napaja yagguru itu. Aja nakkeda bacana bawang, kalalo pasenna gurutta, makkeda saya, dan saya dengar ini gurutta dari Sengkang yang mengatakan bahwa iya ko pada-padami batemu mabbaca Fatihah wettummu SD sibawa wettummu sarjana, berarti dega peningkatan agamamu, sikolamu mi matanre. Itu. Iya ko pada-padami bate mabbaca Fatihah wettu SD sibawa ko sarjana ni, berarti dega perubahan. Idi passikola iya ko sanawiyah makko mati bate tabaca Fatihah sibawa wettutta madrasah aliyah, depa ga perubahan tu. Bettuanganna umuru'e mi tattamba, sikolae mi matanre, tapi teppe'e agamae depa ga tambahan. Na perlu yaggurui, Pak, massikolaki gangka S2, S3, jarang sekali yang mengajarkan bagaimana sholat khusyuk itu, jarang. Engka si mata kuliah, bahkan saya mengatakan tidak ada. Makanya sukkuruki ko Sengkang engka pengajian tudanna gurutta. Dari situ ilmu luar biasa. Itu luar biasa. Seandainya weddingnga ipappitte, Pak, makkeda bisa ditarik waktu kembali itu, makkeda kegai lebbireng massikola, maka lebih baik saya memilih di As'adiyah untuk belajar ko pengajian tudanna gurutta. Karena di situ ilmu yang langsung. Makanya saya memberitahu sininna anak-anak kita yang ada, ajana namabela tapassikola. Paling dasar agama jolo. Okko As'adiyah jolo tapakanjaki he. Iyana makanja'na pahang agamana, insyaallah passuni. Pa iya je nengka mo dasarna na, iya ko tassalai matu, ko bettai, ko kalloloi, ko purani magguru ko As'adiyah, na betta na melo sadar, naisseng re jalang laleng rewe'e to, nasaba naissenni bacana sempajangnge, naisseng makkeda, oh, makko acarana dio junnu'e, makko acarana, makko, naisseng maneng, nasaba pura naggurui. Tapi iya ko dega dasar agamana na betta, na melo sadar, dega nonri rewe, apa dega nisseng. Jaji alebbanni modala jolo anakta, iya ko depa naamalkangi persoalanna monripi. Yang penting engka modala'na. Pengetahuan agama dulu yang sangat penting. Walaupun dari awal sebenarnya mesti dididik. Mappammulai anrena, mappammulai yakkibua ipakanjaki memenni. Pi marejjito. Marejjito. Iko kalloloe ko depa muruntu abbaineangeng, appite-piteko matu. Ko meloko mabbaine, Mbo, pite-piteko. Ite gare Nabitta, makkunrai matanre siri, ambo'na Nabitta siba indo'na. Matanre siri ambo'na Nabitta, aroane matanre siri makanja ampena siala. Totomi mattoko masalai ana'na. Pa tau kanja siala tau kanja, jaji Nabitta. Ero. Tapi tacobani gare, makkunrai makurasiri, siala kallolo lao gimpe. Toto ko madecengi ana'na. To? Jadi makkiro. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko padecengi aja nokko yawamu mutaro, appengi addimperengi tamo lokko nu makanja. Insya Allah makanja tu. Bettuanganna passikola agama ni. Mawatang apa ji sikola agamae, tappa iya siro natattauwe nasai mi pancaji dottoro. Na makanja makkokkoe iya ko napalai ta 30 gesona gratis tama di kedokteran UIN itu. Bebas tes masuk kedokteran UIN kalau hafal 30 juz. Pakkapala Korang luar biasa. Neko meki makkapala Korang sitongenna idi dana magampang. Kan 6.600 ayat lebih to. Iya ko tulle mapalai 20 ayat siesso, sitaummi nawedding. Itu luar biasa itu. Nasaba iyaro Korangnge cinampa memang, cinampa ko, makanya ku Imam Syafi'i makkeda sitaummi mangaji napalai Korangnge, temmai mangaji napala toni Korangnge, makanja memang. Apa sistemna Imam Syafi'i menurut penjelasanna gurutta, makkeda 20 ayat nabaca siesso. Nabacani ko subuh iya akka-40. Pura massempajang subuh nabaca akka-40. Iya ko pura massempajang loro nabaca si akka-40. Napangoloni ko assara e ko gurunna. Laiteggoni ko engka masalah. Iya ko mangaribi nappangajiangenni iyaro aya ero. Laipapahangi bettuanganna makkeda makkoa he. Makkoa bettuanganna, makkoa maknana iya aya e. Ko mangaribi issa, pura issa matu, langsung ni napangolo. Selesai. Bajanna si makkoa siro, isitaummi temma bacana, napalati Korangnge. Tapi de metto nassikola pada idi. De nassikola pada idi, makkeda lao sikolangnge tette 7 na lao nassikolangnge tette 4 pi narewa. De gaga. Iya leda, iya mettomi ro. Sitaummi mangaji, napala Korangnge. Iyanatu ampai pondok tahfizul Quran dibebaskan dari pelajaran-pelajaran umum supaya fokus si jolo. Apa iya je na Korangnge na yapala, barakka loppo na iyatu. Lino ahera, na iya leje tu mahkota indo'na he. Ipasangi mahkota indo'na ko suri monri. Kemudian engka tau wedding narenre tama suruga, acilakappa idi tau Sengkangnge ko make ganana pakkapala okkoe. Na de najelloki tama suruga, yang penting engka andilta. Tabantui. Iya ko engka pondok tahfiz, assumbanni samme limassa. Iyamitu de nasiaga, Pak. Megamu yelliangnge pulsana iyatu. Iya. Megamui balanca bawangnge, neko to tama na pasae, de je iya ko disi di juta ipatama pasae. De napenno karanjeng na to massu. Iya biasa te dina ko tassiratu isabbu penno karanjeng ne makkokko ko siddi juta de gaga. Dua mi sulara nalli cappuni. Deh, dui e makkokkoe. Makanya nilainya itu luar biasa. Maega yaseng, tapi de nasiaga engkana ku ipalarillokko linoe. Tapi ku iparillokkoi agamae, insya Allah luar biasa pahalanya itu. Kemudian saya masuk kepada sholat. Makia. Iyaro sempajangnge upaui wenni riolo ko Nurul As'adiyah Calaccu makkada, okkui jenne'e ipakanjaki memang. Tapi suasana sebelum sholat itu sebenarnya mengantarkan juga kita. Makanya ko to tama masigi e to matennang, massikiri-sikiri jolo. Nasaba engka je tu eppa wettu makanja ladde topa yonroi beribadah. Yolona mangaribi lettu issa. To? Sebelum waktu 15 menit, 10 menit sebelum masuk maghrib, lettu issa, itu waktu yang paling bagus. Bahkan engka sempajang okko tu yaseng sempajang sunnah awwabin. Sering saya sampaikan, iyaro sempajang sunnah awwabin, Pak Bu, ennemmi rakanna memang, tapi nanilai Nabitta pada ko to massempajang sunnah 12 taung ettana. Cicengngi jama. Iya idi passikolae tajama iyaro, magini yaseng awwabin, sitongenna orang yang kembali ke jalan Allah. Tau rewe'e lao ri Puang Allah Ta'ala, orang-orang bertaubat itu. Makanya engka manggai sempajang toba. Nasaba engka tau wettunna kalolo de nengka nassempajang, SMA de nassempajang, makkuliah de nassempajang, pura mani mabbaine nappa massempajang, pitu to mani anakna. 45 taung umuru'na nappai me massempajang, namakai ga sempajanna nasalai. Mappammulai balle ga dega najama, 45 taung name massempajang, pekkoni tau makkoewe. Nabicara tau panritae, kamana moko kita pikkie. Makkeda pekkoni tau makkero, engka na pendapat makkeda tolai manengi. Sininna ro musalai, musalai tolai manengi. Iya ko musalaiwi makuttuko. Iya miko muanggai de memang to nawaji, empai de mujamai biasa, cukup taubat. Nasaba dihukumi murtad. Tapi iya ko muanggai waji makuttu tomo ha, tolai maneng. Karena pendapat makono, pekkoni cara tolaiwi, ikadai, iya mupura massempajang loro, berejama, assempajang siko, sempajang loro ko tolai si. Iya tolai matteru, sempajang mangaribi tolaiwi, sempajang issa tolai, gantikan semua. Siaga tana, gangka de mulli serekengi. Satu pendapat. Pendapat yang kedua, engka to makkeda de, tobaka bawanni. Apa iya tau tassalae nappa toba, padai ko de dega dosana. Cidi iyaro dasar nala. Yopi ero na makkeda de, semua kewajiban salat yang ditinggalkan mesti diqadha. Itu pendapat pertama. Jaji engka tau makkeda tolai maneng. Engka tau makkeda de, iya ko madosa je te ko nasalai sempajanna, tapi iya natobana, engka hadisna Nabitta, orang yang berdosa kemudian dia bertaubat, maka sama kalau dia tidak punya dosa. Toh, berarti cukup toba bawang no. Engka to pendapat makkeda de, iya ko laoko Makkah, qada ni okkoro, cicang. Toh, engka to pendapat. Engka to ita tau panrita ro ita ko kita, oh, engka to makkeda, iya ko laoko umrah atau laoko Makkah, qada ni sempajang okkoro, sempajang loro, qada i cicang, siaga, 100 sempajang nilainna ku saliweng, ko ki Masjidil Haram muqada. Itu perbandingannya itu. Hampir 100 tahun. Tapi cidi na wettu. Loro, qada siko pura ko massempajang loro. Engka pendapat, engka pake iya tu. Makanya ada jamaah-jamaah umrah itu biasa yang mengqadha. Tapi aja niakkaleng ya, makkeda waja na pe wassempajang, lao pa ma umrah matu nappa si lao jama cicang, tattutu si. Ai de na cocok, salai. Aja nero. Tapi ini pun pendapat dia melemahkan. Masing-masing ada kelemahannya pendapat ini. Kemudian engka to tau panrita makkeda, pegaini sempajang sunnahmu, inilah tadi yang dimaksud, salat sunnah awwabin. Nasaba iya sempajang sunnah awwabin e, 80 taung yaddampeng, 50 taung yaddampengi dosae, 12 taung nilainna sempajang sunnah. Ciceng ijama, ennemi rakanna. Iyanaro, jadi ko pura massempajang mangaribi, tajamani. Ko puraki massempajang sunnah, aja na to mabbicara, to massempajang sunnah na. Ijama iyaro. Ko de to gaga pigau to, onroni masigi jama atau meki lao bolata jama de na marigaga. Si dibolehkan ulama itu. Koki bolata jama. Aja na to manonton jolo, manfaatkan antara maghrib isya ini. Waktu itu yang paling bagus. Kemudian yang kedua, waktu tahajud. Sepertiga malam. Itu juga yang paling bagus. Kemudian dalam Quran itu juga dijelaskan antara subuh dengan tahajud. Engka tu cappa'na sebelum tama subuh, sekitar 30 menit. 30 menit melona tama subuh, itulah waktu yang paling bagus untuk istighfar. Gunakan istighfar di situ. Makanja ladde tu. Kemudian imonrinna subuh. Gangka tamana wettu duha, itu juga waktu yang paling bagus. Dan yang terakhir adalah waktu sebelum menjelang masuknya duhur, cappa'na duha. Bahkan ada ulama mengatakan itu juga awwabin. Massempajang sunnah sekitar jam 10 lewat, jam 11 itu paling bagus. Engka manfaatkan itu, nanggap sebagai sholat sunat awwabin. Kalau kita lihat itu mosaik Islam, ternyata itu yang dimaksud juga awwabin di situ. Jadi, itu waktu makanja ladde, mangaribi, sebelum masuk maghrib sampai waktu isya selesai. Waktu isya atau masuk waktu isya. Kemudian sepertiga malam. Itu waktu tahajud, dan cappa'na tahajud sebelum masuk subuh. 30 menit melona tama subuh. Iya ko setengahna 5 natama subuh, berarti jam 4 pas. Manfaatkan di situ. Makanja ladde ko massempajang sunna toba ki jolo, nappa istighfar. Itu paling bagus. Situ untuk bertaubat. Kemudian imonrinna subuh asikiri'ni matteru. Tamapi wettu duha e, nappaki paja, makanja ladde ero. Aja na je nilellung ero waramparangnge jolo to, imonripi. Engka motu natarongi Puang Allah Taala. Maja ko de tolo massappa, maja. Sala tosi ko monroki bola ciceccuku, ciceccenga mako, nappa engka motu dalle nalenga Puang Allah Taala, ina cecca Puang Allah Taala tau kuttue. Namo Nabitta cecca toi. Akkaresoki, tapi tania watatta. Iya ko iyapa, akkaresoki, loki mabbalu, loki maggalu, loki maddare. Yang penting massappa dalleki, tapi jangan dipaksakan. Aja tapassai tarusak watakkaleta mencari rezeki. Tidak. Bekerjalah. Engka tau makkeda, "Seimbangkan dunia dengan akhirat." Pappada-padai linomu akhirat. "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Itu penjelasan ulama. Lellungi linomu pada ko tuo ko mannennungeng, lellungi akhiratmu pada ko mate ko ko bajai. Engkana makkeda seimbangkan. Iya ko meloi makkeda wettu, iya makkeda to panrita de na cocok, salah iya tu pendapat. Cuma iya ko melo ituntut, ini pendapat sebenarnya ada benarnya. Yasengnge pappada-pada, iya ko mabbosi-bosi ko lo mappasa, abbosi-bosi to ko lo mabbere jama. Iya ko nappai buttu na de na mulo mabbere jama, namo bosi loppo lo to ko pasae, berarti depa naseimbang. Itu, yasengnge pappada-pada, iya ko mabbosi-bosi ko lo galungnge, abbosi-bosi to ko lo mabbere jama. Pada-pada ni itu. Iya ko muala pangalli ni 1 juta, assidakkanni 100.000. Padani tu, apa man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko muabberengngi ciddi, nalekko Puang Allah Taala 10. Berarti iya ko mabbereng 100.000, berarti siddi ni juta angka'na. Berarti iya ko muala pangalli 1 juta, mulolongenni sarona 1 juta, assidakkanni 100.000. Seimbangni tu lino siba akhirat. Engkana pendapat makkoro. Kemudian yang ketiga, motivasinya itu yang dimaksud tadi. Bettuanna saingangi. Iya ko mallellung akhirat lino ko, usahakangi niakangi untuk akhirat. Iyaro, yaseng seimbang. Iyanaro makkeda tau panrita ero. Tapi iyo pu midi yasengnge makkeda seimbang makkeda, iya ko wenni to makkasiwiami ballao ri Puang Allah Taala, iya ko essoi to massappa dalle, ai salama toi. Makanya kita sebenarnya disuruh istirahat. Loro istirahat ki cinampa massempajang. Assara istirahat ki cinampa. Tale tagunakan ero. Aja lalo naidi matoro wettunna sempajangnge. Iya makanja ladde ko sempajangnge matoro wettutta. Apa iya ku idi matoro wettunna sempajangnge, maderri tu assara, mepi assara to massempajang loro. Pa tuli makkedapi matupi, matupi, na dega purana jamangnge tu, degaga. Apalagi ko pangelli, nappai tu mubba ko macawe wettu. Nappa maneng itu engka maccanne na setang loppo na iya tu. Itu, setang loppo na iya tu. Iya tu dia engka nakacenga-cenga ko tu ko massalawa di te setan na je tu. Salai bawanni. Narewa mo tu ko dalleta. Iya ko prinsipna Sayyidina Ali pake makanja ladde. Makkeda Sayyidina Ali, namo naoma tauwe, namo tamo ko sumpanna te ko dalleku nalua to. Ko iya punna dalle. Parenja'na prinsipna Sayyidina Ali. Iya ko iya tu itahai, manyameng pappeneddingnge. Tapi akkaresoki ya, loki massappa, loki maggalu, loki maddare. Maka de wissa maggalungnge, Pak Ustaz. Addareki, maka de gaga tanaku, Pak Ustaz. Tanana tauwe tajama. Maka de gaga tau memalenga tana, magampang. Wirinna wata tanae sengka tatanangi baralle lettu Pare-Pare matonga mato taduppa. Tillau wi okko te makkeda meka tanangi jagung manis yolo bolamu. Iya ko de namelo atte kasiki lako siwali, maka ega taduppa, mabbiri wata tana topa dara tade nanrei bawi. Ciami makkareso, tite gare ko loki Juppandange, engka tu pabbalu apange okko he, lawowoi he. Nalebbi 100 pabbalu apa bata cika cappu manemmo. Yang penting meki makkareso. Iyanatu ampai makkeda, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Iyalengngi dalle, pole okko de nengka nasa'na-sa'nai. Yang penting mabbuang sewwaki. Nappa makkeda Puang Allah Taala, "Wa may yatawakkal 'ala Allah," nanigi-nigi tau mabbuang sewwa lao ri Iyya, fahuwa hasbuhu. Upaggenne'i kininna kebutuhanna. Innallaha balighu amri. Iyya pemmurusuka kurusammu. Iyya pettolaiko jama jama-jamammu. Puang Allah Taala makkeda, "Iya ko mabbuang sewwa lokko mukkorokko ri Iyya, iyya pemmurusu urusammu." Maka kanja urusi agamana Puang Allah Taala, nalena murusi linota, majami ko de to makkareso. Nasaba okko itu bate limae monro napalete dalle Puang Allah Taala. De napada ko gurutta, masih iya rease na tingkatanna to, namukku yawanang kanguluangnge nala to dui, iya, lengi. Pak sijawekanni Puang Allah Taala. Yopu idi ai. Lala mopa mate, macella mopa mate, nappa maderri engka pole. To? Tapi iya ko parinsi ero ipake makkeda de, iya dalle e pura natoro Puang Allah Taala. Seko memang tommi ro paggangkanga iya essoe, maka nyameng. Iyami ko makkedaki, "Wae mega nala pangelli anu de nasiagai di ai," makunru memang. Makkiro. Ka iyami tu letenna dalle e to, silaturahmi, passidekka, salawa, amalan dengan sholat. Iyami tu. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki assisumpungatta padatta rupa tau. Bali bolata aja tasisala-sala. Apa iya ko sisala itu mabbali bola i makunru dalle. Iya napole melli doria baunna mi nabawangi. Dena yanre, ko to sisala. Iyo poko de to sisala, engka mattekka ciddi togi ya dua togi pasti engka tu. Makanya saling memberi itu. Kemudian yang ketiga, perbanyak ibadah sunnah. Itu sempajang sunnah pegaiwi. Walaupun niatnya bukan hanya untuk rezeki itu. Bettuanna, tapakanjaki sempajang sunnah, terutama sempajang sunnah duha. Itu paling bagus. Perbaiki itu. Sempajang sunnah passeppina wettue pakanjaki ero. Aja nji to madde. Bahkan katu sempajang sunnah patanrakangi monrinna issae. Aja lalo bu nakurang. Paggenna iya pa, pakanjaki ero pa ero. Engka haddese'na Nabitta pole ko diriwayatkan oleh Aisyah mengatakan, siapa yang sholat empat rakaat sesudah sholat Isya, makkedai Nabitta pada ko massempajangi patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti khairum min alfi syahrin, 1000 bulan. Berarti 400.000 nilainna rakaatna iyatu sempajang sunna imonrinna issae patanrakang, 400.000 rakaat itu. Ciceng ijama. Karena khairum min alfi syahrin. Iya ko malam Lailatul Qadar, namakkeda Nabitta patanraka sempajang sunna imonrinna sempajang isya, pada ko massempajang ko patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 nilai pahala rakaatnya itu. Ciceng mi jama he. Diusahakan iyaro eppa iya ko de tulle jamai eppa ko masigie, dua ko masigie, dua ko bolata. Pakiro. Tausahakan iyaro. Namo purapi liu-liu, puraki manre tame jamai, tajamai iyaro. De namarigaga pisahkan iya tu cedde. Ndak masalah itu. Iya je tu ampai ko mega, apalagi ko meki massempajang tahajud, assempajang sunna jenneki jolo dua rakang, nappa massempajang sunna toba dua rakang, nappa mattahajud. Ijame rojo dua sunna yolona makanja ladde. Sunna wudu itu jaminan surga juga. Taubat itu juga ada jaminan itu. Kemudian sholat tahajud. Makanja tu, Pak Bu. Tau biasa ro tatamba-tamba itu. Kemudian yang terakhir, makkedai gurutta, ko melo ko khusyuk massempajang, iyaro na jenne makanja, pakanjaki mengi sikiri'mu kemudian. Iyaro yaki bawanno makkada, engkai Puang Allah Ta'ala mitaka. Itu dulu yang pertama. Makkada naitaka, nasaksikan Puang Allah Ta'ala naitaka. Itulah yang paling mudah. Tapi iya ko makkadaki pekko carai maringerrang, engka gurutta makkada yasengnge maringerrang, iya ko dena to maringerrang, iyana tiasa paringerrang. Yasengnge paringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, ko dena to maringerrang, iya dena muingerrangi leangnge berarti muingerrangi Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko muingerrangi leangnge, de tu muingerrangi Puang Allah Ta'ala. Itulah paringerrang sitongenna. Tacobani gare nawa-nawai. De meto tu name massi diparingerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala siba sesa de nulle. Apa iya muingerrangi balu-balumu, tette mallupai Puang Allah Ta'ala. Iya muingerrangi Puang Allah Ta'ala, tette mallupai balu-balumu. Ina magampang ladde irisseng iya tu. Iyana de naega Puang Allah Ta'ala meningerrang, de tu ka paringerrang tama leanna, tapi iyana lesse tu, ega tassirewa, makkuami tu, Pak. De gaga tau massempajang de nalesse paringerrana, pasti engka. Iya ko engka tau makkeda de nengka nalesse paringerrang, ko aja na mateppe, kecuali walli mateppeki. Tapi iya ko tau biasa mo de gaga iya tu. Engka mi tau maitta maringerrang nappa lesse, engka to tau okki roko e lesse, engka to tau make gala, banyak. Engka to tau ina lesse memang tea matteru. Bettuanganna de metto anang kaje naringerrang, mappammula katabbere tuli kajili-jili mi. Apa magai, nanappai makkedai mange, "Sabbihisma rabbikal a'la," naseng lampe pa iye. Tappa makkeda, "Wih, maitta, malampe aya'na." Nabacani apalagi ko na lam yakuni naseng, "Lampe pa." Tappa iyaro. Engka metto tau makko tu de napaja massemmeng. Apalagi ko aya-aya malampe'na nalai mange sura-sura malampe'na tuli makkeda, "Ahem, bettuangenna sijao." Ahem, de, kami to tau makkoro. Iya to tau rata-rata to tau make tu, Pak. Pura pikama tana luppa tama. Mangolo saliwa memang ni sandala'na. Iya nangka tau tole tappa na pangolo saliwa memang sandala'na, de metto nangolo laleng. Pak, iyaro parisi'na naseng luppa bamna na masuk matu wassalora bamna je ku langsung ni joka made. De metto gaga. Kami to tau makkoro de metto na mettanna ko masigi e. Kama pita na luppa tama, apalagi ko Jumai. Makkedapi pakkatobai barakallahu napa. Naisore pepelokna. Pak de ana me mabbengi. Jadi masalah tu ya. Jadi ya namake ko anu tama ko koe. Jadi ro sellengnge perlu memang ditata juga. Mabelloni masigitta, apalagi masigitta luar biasa. Mabello ladde'ni. Iyamiro jamaah naparellui passeddi. Pak, maderri je tu ko to mabbangung masigi, massiddi tauwe, tapi de' name massiddi mabbere jama. Iya tu jama-jamang. Iya ko to mabbangung, bah, massiddi maneng massumbang. Tapi sisenna to massempajang, de' aga massiddi. Maka ega madde, de' naonro, jaji upasangi, taroasiwi. Maga na belana he, engka sahabat, Pak, siaga, 4 jam mallaleng lao masigi e. 4 jam. Engka to sahabat 2 jam mallaleng nappa nadapi masigi e. Lao massempajang subuh de' nengka terlambat. Tuli nedda sahabat e, padahal jauhnya rumahnya itu 2 jam perjalanan. Mallaleng miro. Iya idi nangka sapeda engka motoro, maka ballo lalengnge, we, magi na maka kunru. Iyaro. Marajji to ciddi ero. Makanya, iya je kene engka programna pemerintah, iyaro subuh e makanja yakkibbuara program. Makkeda nigi-nigi lao mabbere jama sempajang subuh 40 essona de' nalpa tuli nadapi katabbere pammulanna imangnge, yalengngi hadiah golla kasi sisa. Hais, insya Allah maega. Itu, wah, iyaro de' nasaiya nariak be ujama matteru, de'pa nasubuh nengka. De' najjene natama mala jiji. Yang penting pura idaftar rasanna lari ni madde. Lo, jadi makkoro motivasi memang pajolo. Oh, iya, diusahakan. Jadi panitia makanja ladani, Pak, masigi ta luar biasa. Kipas angin, Pak. Ya, wita makkokkoe engka AC-na, maderri to matinroi. Bettuanganna ipakanjaki ladde masigina matinro si. Wata jama-jama to ya. Jadi usahakan. Kemudian itu tadi makkeda kekhusyukan tapakanjaki. Makanya sempajang sunna tetap pakanjaki, sikiri tetap pakanjaki. Nangka tempele-tempele matteru iya tu. Tapi iya nangka tau, Pak, sunna nami ba jana jama, de najamai parelluna. Pak, engka to tau makko tu, iya miko malleppai te nangka mubba. Iya ko sempajang parellu de nangka, majjumata de nangka, tapi analleppa te, wa, de coyoloi. Iya na tau make itu masessa matu ko suri monri, apa engka pattempele na digawa di natempele. Tuli engka nabicca, makkedagi tumbana sepattempele, makkedaki memang tempele asa de gaga. I manrasa tu tau make tu. I usahakan iya, tolli bali bolata, tolli keluargata, anakta, naroasi masigi. Itu penting. Saya kira iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian. Insya Allah besok malam baru saya akan masuk pada inti sholat. Nasaba uwitai jamaah iya moje tuli maccio. Iya bawa tanah ko toko sengka maccarama nasaba tuli iya mo maccio matteru. Jadi mudah-mudahan saya akan rinci itu tentang masalah mulai dari awal sholat sampai akhir, selama yang saya pahami dari beberapa penjelasan ulama kita. Itu penting. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam hari ini engka wedding diala. Tellu kesimpulan, Pak, Bu. Nomor sidi, saya hanya mengharapkan tausahakangngi, tamanfaatkangngi ero tellue wettu ro, lima wettu ro. Tamanfaatkangngi. Salah sidinna mesti aja ta'alpa. Kemudian yang kedua, usahakangngi jangan menyia-nyiakan waktu. Iya ko to tuda-tuda mabbalu, assalawa-salawa tokki to massikiri, iyanatu tau saro ladde. Iya ko mabbalu na dega pangalli na tuli mattamussu tomi, rogi dua-dua ki tu, rogi lino, rogi akhera. De sisa gaga, iyo poko massalawamu, massistighfar moki, engkana tu pado ilolonga to. Itudangi na to massikiri na dega iyala pangalli engkana appalanna. Tapi iya ko de tona ga sikiri, mattamussu toni, lalo ni tai deje gaga. Bangkarro ladani itu. Itu makanya jangan sia-siakan waktu. Kemudian yang ketiga, tapakanjaki assiama maketta, kemudian adab sekarang yang penting. Anak-anakku, adik-adikku yang dari As'adiyah yang sementara menuntut ilmu, pakanjaki. Mengabdi kepada guru atau manut kepada guru itu kata orang Jawa, itu luar biasa itu. Jadi usahakan barakka'na tu tau panrita. Iya ku iya apa masih khutbah, masih penceramah, belum sampai kepada ulama. Engka persyaratanna, apalagi ko makkedaki, depa bajang. Pa iya tu kiai pasara'na. Nomor sidi, dia menghafal lebih dari 300.000 hadis Nabi, lo di Jawa itu. Kemudian tahu betul tentang Al-Quran. Kemudian memahami kaidah-kaidah bahasa dan ilmu fikih itu dia kuasai. Kemudian yang terakhir, lebbi ciddi bainena. Miliki istri lebih dari satu. Itu syaratna kiai kokki Jawa, demi bisa kokki Indonesia, kokki Sulawesi Selatan. Makanya itu belajar aja tapettu. Engkalinga muki matteru ceramah, terus mendengarkan, karena itu ilmu yang kita dapatkan. Tapi ingat, mesti diamalkan, nappa yappunnai. Itu pesan saya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.